कोरोना वायरस दा नाबा मसिंग हेंगटपगा कोविड केयर सेंटर सु चुरचानपुर जिला दा कयारम लेरसु मसिगी लेनादगी नाबा नीति हेंगटपनी मसिगी कोविड केयर सेंटर असे हेल्थ डिपार्टमेंट ना मेंटेन तौबनी सेप्टेम्बर थादगी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ना सरकारदगी फंड फंगद्रमा मतुंगदा सेंटर येंगसिनबा हेल्थ डिपार्टमेंट ना अवाबा कयारम थेंगनरे अनोबा एसओपी गी मतुंगिन पॉजिटिव मयाम से युमदा लेहनबा यारे हायरे कम्युनिटी ट्रांसमिशन सुक यामना मसिंग लेबा मरता पॉजिटिव नुमित ट्रामरी सेंटर दा लेबा मयाम होम क्वारंटाइन याय हायरे सेप्टेम्बर तांग 30 दा मणिपुर चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह ना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ना संग्राखरबा प्रोजेक्ट तोंगान बदा चुरचानपुर जिला दा ट्रांसिट अकोमोडेशन सु यावरे सेप्टेम्बर तांग 35 दा हाना मेडिकल मंत्री ना चुरचानपुर दा मेडिकल कॉलेज सानबगी मफम विजिट तौबदा अथुबना चुरचानपुर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल असे मेडिकल कॉलेज ना अपग्रेड तौनबा फाउंडेशन स्टोन लेइंग सेरेमनी लेरगनी हायरे मसिगी मेडिकल कॉलेज गिनमक लमसु प्राइवेट डोनर नसु पीखी सेप्टेम्बर तांग 22 द डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी चुरचानपुर गा इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ना पुन्ना सिनबा नेशनल डिवॉर्मिंग डे थोरम गा इंटेंसिफाइड डायरिया कंट्रोल फोर्टनाइट पांगथोय डिवॉर्मिंग असे हाना दि स्कूल दा अंगांग सिंग दा हेक्ता यंथोकपनी अदुबु लॉकडाउन दा स्कूल मयाम थिंख्रबा मतुंगदा आशा वर्कर्स अंगनवाड़ी वर्कर्स मयाम ना युम चटलगा हिदाक असे पीख्रबनी सरकार की स्कीम अयाम्बे से लॉकडाउन की पाइखटपद अवाबा क्या थेंगनरे चुरचानपुर जिला की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ना मपान की चुरचानपुर लाकपा फ्लाइट ओइरो गाड़ी दा लाकपा ओइरो सर्किट हाउस टेस्टिंग सेंटर दा मयाम कोविड टेस्ट तौगनी हायरे मी खरबु लोटना डिस्ट्रिक्ट मनुंगदा चंगसिनबा हेक्ता लेबगिनी सेप्टेम्बर तांग 19 दा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मैनेजमेंट कमिटी ना हाइबा मतुंगिनना कोरोना लेना ngakthoknabada thabak paikhatpada sel awatpa leibadagi awaba ke arom thengnari haire aduga covid care center yengsinbada su inmates ga health workers na awaba thengnari masigi maram oiraga matam kharabu emergency rapid antigen test su lipnakhi October tang amada International Day of Older Persons numidda District Social Welfare Office na Oles Day Care Center kayada chatlaga mateng oina panglaga blanket su amamam pikhi October tang mangana Manipur Education Minister na Manipur da school mayam hangna da stakeholders mayam ga khanani na ba leiba matungin na order thukani haibagi maram da Churachandpur jila da private ga government school mayam su school amuka hangna na bagi maram da yana ba kersu leiba ude Private school na tuition fee 30% loan bagi order adukan na support piraga amarom da student union sing na fee load bagi lambi amuka thire coronavirus leina adum hengat pamarak sida satra satri school ka hanbasisu parent carom na yaning da basu phongdok paleire Churachandpur jila da kumsi January dagi September tha phawuda hui chikpa district hospital da report pirak padi mi 1031 ni Masigi maramda veti department ga dog lovers NGO na October tang ni pandagi tara manungda mapham kiyada anti-rabies hidak kapki Churachandpur da huiga miyambu free na mapan thuknaki Handak October tang mapanda humpu mga suba wildlife week thoram forest head office sanjenthong da pangthokpada wildlife preservation rom da Churachandpur dagi NGO ama Safe Wildlife Foundation na thabak ningthina paikhat pagi award mana phangki Handak by-election lakke dauba 60 singat assembly constituency su yaure. Hojikan police na kanna election notification thukraba nina petroling ga chektoi na paikhatle. Party na ticket lauthokraba kangbu leire. Aduga candidate withdrawal last date October tang kon humo duida. Candidate kaya leibra khanglagani. October tang 32 da singat AC by-election leige daw mamatungin na booth level officer ga supervisors mayam na training pangthoi. Masigi numita Mikhal gi matangda voter slip yum khuding yenthoknaba COVID leina gi maramda SOP mayam innaraga vote thadanaba gi matang hainaki lakedo by election se yenglaga thodok pamdaba thuktana loisinnaba miyamna pamnari Churachandpur jila da corona leina pakpasaniti na hingatle mapandagi lakpanattaba leina pakpasaniti hingatle test ase masigi henna yamna test paihatladi virus pakpasu soidana hingatkani Masi maram oiduna contact tracing su paikhatpa yadabagi phipamda leire October tang 32 dagi district hospital da dialysis unit da patient ama covid leina danaba phangbadagi matam kharabu dialysis unit adu thingki toina district hospital da su covid leina pakpa phangbadagi health workers ga doctor kaya su covid leina da nakrabani praja mayamna mask uppa social distancing ga khut toina chamthokpa mayam se ekhoi gi lam khuding da inba matam da Masigi leina dagi isoi soidana ngakthok kanisu thajay